Substitution for Germany. Number 6, Khedira. Coming on to replace him is number 7, Schweinsteiger. Substitution for Germany. Number 17. Coming on the field is number 14. Substitution in progress. Substitution. Substitution to